Como la tele 4K, 4 canales. Está buena esa.